بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллинарш, шу Делах кхерийла кхера ма-дезза, шу далланий дала а ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Дала нисвинарг галваккха цхьа а вац, Дала галваьккхинарг нисво цхьа а вац. АлхьамдулиллахӀ аьлла, АллахӀан хастам бо вай, Цо вай бусалбанаш кхолларх. Цул тӀаьхьа вай дуьйцур ду питанах лаьцна. Питанаш даим хӀора заманахь а хилла, делахь хӀара питана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, хӀокху латта букъа тӀехь хилла ма дац Адам-пайхамар тӀера, Ӏалайхиссалам, къематде тӀе кхаччалц. Уггар доккха питана ду хӀара. Къематден яккхий билгалонех цхьа билгало ю и. ХӀун питана ду и? Даджал гучувалар ду. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шуна тӀехь со кхоьруш хӀума ма дац Даджал варал чӀогӀа». Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цхьа а пайхамар ма вац шен къоме Даджал вар дийцаза. Цхьанна пайхамарна ца делларг делла шена. إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور». И Даджал цхьана бӀаьргана са ца гуш ву шуна, амма шун Дела цу кепара вац шуна. وإن بين عينيه مكتوب كافر. Баккъала а, цуьнан шина бӀаьрга юккъехь яздина ма ду кафир аьлла. يقرؤه كل مؤمن كاتب وغير كاتب. Массо а бусалба стага доьшур ду и кафир аьлла долу дош, еша хууш валахь а, вацахь а. Даджал бӀаьрзе хилар вай пайхамарна бен ца хаийтина Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина вай Даджалан питанах. Цо аьлла: «Даджал ву аьлла шайна хазахь, гена довла цунна, шайна и гахь Кахф сура деша». Кахф сура дешнарг Даджалан питанах ларвелла. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла: قولوا: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Аша ала: «Я АллахӀ, со ларло хьоьца жоьжахатин Ӏазапах а, وأعوذ بك من عذاب القبر, каш Ӏазапах а, وأعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال, Даджалан питанах а, وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات, аса дуьнен чохь йоккхуш йолу хенца питанах а, со лечу хенахь хиндолу питанах а». ХӀара доӀа хӀора ламаза тӀехь, тӀаьххьара аттахьат тӀехь деш ду, ламаз дӀадерза далле хьалха. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ваджиб ду хӀара доӀа дар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Даджалан сифаташ дийцина. Адам тӀаьхьенах ву, АллахӀа ницкъ белла цунна, кхечу адамаша ца белла болу. Цхьана бӀаьргана са гуш вац и, важа бӀаьрг таьӀна бу цуьнан. Чучча хьевзина ши ког болуш, ирча хьийзина меш йолуш, аьлла сифаташ дийцина цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш бара, АллахӀ реза хуьлда царна, мажлисехь хевшина Ӏаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀе а веана, хаьттара цаьрга: «Хьанах лаьцна къамел деш ду шу?» – аьлла. Цара жоп делара: «Даджалах лаьцна къамел деш ду шаьш». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка Даджал вийцара, асхьабашна хетталца и Даджал гучуваьлла аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира шен асхьабашка: «Ша дийна а волуш, Даджал вагӀахь, шул а хьалха шен ду цуьнца дов. Нагахь санна и гучувалахь ша шуьца а воцуш, яъни ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа и гучувалахь, тӀаккха хӀора а шу ша ву цуьнца, яъни хӀора а ша-ша ларвала везар ву цунах». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, шен ши пӀелг хьала а лаьцна: «Шений и Даджал варний юккъахь оццул меттиг бен яц». Асхьабаша хаьттара: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ما لبثه في الأرض, мел хан йоккхур ю цо хӀокху латта тӀехь?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أربعون يوما, 40 де, يوم كسنة, цхьа де цхьа шо санна, ويوم كشهر, цхьа де цхьа бутт санна, ويوم كجمعة, цхьа де цхьа кӀира санна. وسائر أيامه كأيامكم, дисина долу денош шаьш ма-хиллара». Цхьа де цхьа шо санна хир ду аьлча, асхьабаша цхьа хаттар дира пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дог хоттаделла долу хӀуманах лаьцна. Цара элира: «ХӀай Делан элча, шо санна деха долу оцу дийнахь пхи ламаз дича тоам буй шайна?» – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «ХӀан-хӀа, хӀинца аша ламазаш деш йолу хенаш юккъа а юьйлича де оцу дийнахь». Асхьабаша хаьттира: «وما إسراعه في الأرض؟» Мел сиха дӀасагӀур ву и хӀокху латтехь? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «كالغيث استدبرته الريح», мохно дахьаш долу догӀа санна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка вийцара Даджал, цуьнан сифаташ а дийцара. Иштта, иштта ден-ненан кӀант хир ву и. Оццул ненан кийрахь хан йоккхур ю цо. Иштта куц-кеп долуш хир ву и бохуш. Асхьабаша элира: «Цецбевлла, хӀай Делан элча, ахьа ма вуьцу доьзалхо гучуваьлла жуьгташна юккъахь. Ахьа ма дуьцу шен сифаташ долуш ву-кх», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «ГӀа а гӀой, цуьнан нене хатта, мел хенан чохь лелавина ахь и хьайн кийрахь», аьлла. Бахана хаьттира асхьабаша. Царна жоп делира нанас, 12 баттахь лелавина ша и аьлла. Юха а хатта бахийтира уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нене, и дуьнен чу волуш муха мохь хьаькхара цо аьлла. Нанас элира: «Бутт кхаьчна долу беро санна хьаькхара цо мохь». КхозлагӀа элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу берийн сифаташ муха ду хатта цуьнан нене аьлла. Асхьабаша хаьттира, нанас элира: «И дуьнен чу ваьлла цхьана бӀаьргана са гуш воцуш, суннат вина а волуш», аьлла. Сифаташ Даджаличунах тера дара цунна. Дукха чӀогӀа тера хиларна, Ӏумар бин Хаттаб, АллахӀ реза хуьлда цунна, дуй бира: «Валлахи, Даджал ма ву и», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха лаьтташ волуш. Иштта кхин а кхечу асхьабаша биара. Оццул чӀогӀа тера дара оцу дуьнен чу даьлла оцу берийн сифаташ Даджаличух. Цхьана дийнахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахара и кӀант волу жуьгти болчу. Оцу кӀентан цӀе Софа ю, Ибн Сайяд олуш а хилла цунах. Пайхамар вахара Софа волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деган синтем бан цунах шена хезна долчух, Даджал ву те, вац те хьажа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гира Софа, ша шеца къамелаш деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна улле вахара цо хӀун дуьйцу хьажа. Нанас мохь тоьхна элира Софига: «Я Соф, я Соф, хаза Мухьаммад! ХӀай Соф, хӀай Соф, Мухьаммад ву хьуна хӀара!» Соф луьйчуьра дӀасецара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира нене: «Декъаза ма яла хьо, хьо Ӏад Ӏийнехь билгалде ма дара шена и Даджал ву я вац». Иштта шолгӀачу дийнахь вахара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Софа волчу. Берашца ловзуш гира цунна и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга а хьоьжуш ойла еш вара, хӀара ву те и Даджал я вац те бохуш. Цхьацца шайтӀан хӀумаш долуш вара Софа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе а кхайкхина, шен куьйгаца хьа а лаьцна хаьттара цуьнга: «Ша Дала ваийтина элча хилар тоьшалла дой ахь?» Софас элира: «Еша а, язъя а ца хууш болчарна ваийтина ву хьо». Юха элира Софас: «Ахь дой тоьшалла, со Дала ваийтина элча хилар?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «АллахӀца а, массо а пайхамаршца а иман диллина ша». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттара цуьнга: «ХӀун го хьуна?» аьлла. Софас элира: «Ӏарш го шена хин тӀехь», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «И Ӏарш иблисан Ӏарш ю», аьлла. Ӏумар бин Хаттаб элира, АллахӀ реза хуьлда цунна: «ХӀай Делан элча, пурба лохьа суна, ша корта боккхур бара цунна», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Ӏумаре: «ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, хӀай Ӏумар, нагахь санна и Даджал валахь, кхечу стага вуьйр ву и. Хьо вац цунна тӀевиллинарг и вен. Марем кӀант Ӏийсас вуьйр ву и. Амма и Даджал вацахь, вайний кху жуьгташна юккъахьа йина чӀагӀо ю». Цхьана дийнахь Ӏумар бин Хаттаб кӀант Ӏабдуллана дуьхьал кхеттийра Софа. Ӏабдуллас хаьттара цуьнга: «И бӀаьрг иштта маца дуьйна бу хьан?» аьлла. Софас ца хаьа шена элира. Ӏабдуллас элира: «Эш буьтту ахь, и бӀаьрг хьайн коьрта тӀехь боллушехь ца хаьа хьуна цунна хӀун хилла?» Софас элира: «ХӀара бӀаьрг шена белла волу Делан ницкъ кхочуш ма ву, и бӀаьрг хьан шад буьххьехь бан». Ӏабдуллас дог даьлла шен буьйнахь йолу шад туьйхира цунна. Софа дукха чӀогӀа оьгӀазвахара. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллас шен йиша Хьафсатига дийцира и. Хьафсатас элира: «ХӀунда вахийтина ахь и оьгӀаз? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала ца аьлла, Даджал оьгӀазвахана дог даьллачохь гучувер ву аьлла?» Софа воккха хилар, бусалба дин чу а веара, доьзал а хилар цунна. Делахь дукхахболчу нехан шеконаш дӀа ца евлира. Абу СаӀидин ал-Худрис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Мадинатера Макке даха новкъа девлира шаьш. Шайца Софа а вара. Дикка некъ бинчул тӀаьхьа садӀа охьахевшира шаьш, шена улле Софа хиира. Шен яа хӀума шечунна улле охьа а йиллина, шена улле охьахиира иза. Абу СаӀидас элира цуьнга: «ЧӀогӀа йогӀу ю вайна, хьайн яа хӀума хьаэций дӀо дитта кӀел охьайиллахь, Сов шен яа хӀума хьаэцна цу дитта кӀел дӀавахара. ХӀинца-м и шена уллера дӀаваьллера бохуш Ӏаш волуш, шайгахь долу цхьа хьайба оза а оьзна, кеда чохь шена шура яхьаш веара и. Мала элира шега. Ша элира цуьнга: «ЧӀогӀа йовха ю вайна, ца еза шена». Цо елла шура мала лууш вацара ша, боху Абу СаӀидас. ТӀаккха Софас элира шега: «ХӀай Абу СаӀид, ладогӀахьа шега». «ЛадугӀуш ву ша», — элира. Муш хьаэцна и диттах дӀа а бехкина, хьалаоллавала лаьа-кх шена. Ша хаьттира цуьнга: «ХӀунда лаьа хьуна?» — аьлла. Цо элира: «Наха шех дуьйцуш долу хӀумаш бахьана долуш. Ша иман диллина ма ву, тӀаккха а ца совцу нах шена Даджал бохучара». Абу СаӀидас боху: «ТӀаккха жиммала и везавелира шена, цуьнца охьа а хиира ша». Цул тӀаьхьа элира Софас: «Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала ца аьлла, Даджал керста ву, ша бусалба ма ву?» «Бакъ лоь хьо», — элира ша, боху Абу СаӀидас. Цул тӀаьхьа элира Софас: «Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Даджале тӀаьхье хир яц ца аьлла, ша Мадинатехь бераш дитина ца веана?» «Бакъ лоь хьо», — элира ша, боху Абу СаӀидас. КхидӀа элира Софас: «Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца аьлла, Даджал Мадинатний, Макканий чу вахалур вац, ша Мадинатера ара а ваьлла, Макке воьдуш вац?» «Бакъ лоь хьо», — элира ша, боху Абу СаӀидас. Ша тийшара цунах, шеконаш дӀайевлара шен, къа а хийтара шена цунах, боху Абу СаӀидас. Цул тӀаьхьа Софас элира шега: «Валлахи, и Даджал маца вина а ма хаьа шена, и хӀинца мичахь ву а ма хаьа шена, цуьнан да-нана мила ду а ма хаьа шена». Абу СаӀидас хьала а иккхина элира: «АӀузу биллахи минк, АллахӀца хьох ларло ша». Цул тӀаьхьа хаьттара ша, боху Абу СаӀидас: «И Даджал хьо хилийта лаьарий хьуна?» «Делахь, реза воцуш а хир вацара ша», — элира шега цо, боху. Шайхул-Ислам Ибн Таймияс аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах, и Соф кегий даджалшах цхьа даджал ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, кегий даджалш хир бу аьлла. ФатӀима бинту Къайс дийцина, шаьш шайн хӀусамашкахь дара, тхуна хезара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге ламазе кхойкху. Шаьш ламаз дина девлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Тамиму-Дарис тӀечӀагӀде ша шуьга дийцина хилларг». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина Тамиму-Даригара, хӀинццалц даиман Пайхамаригара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хуьлуш дара. Абу ХӀурайрас дийцина, Пайхамар элира аьлла, Ибн Ӏумарс дийцина, Пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилла долу, делахь хӀара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Тамиму-Даригара дийцина ду. Тамиму-Дари Палестинера ву, палестинчех дуьххьара иман диллинарг ву. Тамиму-Дари, цуьнца 30 накъостий, хӀордкемана а хевшина, цхьанхьа бахабевллера уьш. Тамиму-Дари иман диллаза вара. ХӀордан юкъабевллачу хенахь мох баьлла, хи ловза а даьлла, цхьана баттахь иштта и хи ловзадаьлла, оцу хино цхьана гӀайре тӀе бигира уьш. Оьрсийн маттахь остров олу гӀайренах. И хӀун гӀайре ю, АллахӀана дика хаьа. Малх чу а бузийтина, шайн хӀордкеманна тӀера охьа а биссина, оцу гӀайре юкъа бахара уьш. Царна йовзуш меттиг яцара и, цара чӀогӀа тамаш беш меттиг яра и. Оцу юкъа бахча царна гира цхьа тамашийна хьайба, шен дегӀа тӀехь массанхьа месаш йолуш. Хьайирзина ю я дӀайирзина ю ца хууш, корта мичахь бу а ца хууш, дукха чӀогӀа месаш йолуш. Уьш цунна герга бахча дистхилира и хьайба. И шайн маттахь дистхилча, кхерабелира уьш. Цара хаьттара цуьнга: «Хьо мила ву?» – аьлла. Цо жоп делира, ша Джассаса ю аьлла. Джассаса мила ву аьлла хаьттича, жоп ца делира царна. Цо элира царна юккъахь волу цхьана цӀе а яьккхина: «Оцу гӀайре юкъа гӀо хьо а, хьоьца берш а. Цигахь дайр ду шуна, дайр хӀун ю, дайр юьстах лаьтташ хӀусам ю». Цу заманахь керста нах, жуьгтиш Ӏибадат деш хилла цу чохь. КхидӀа элира оцу хьайбано: «Цхьа стаг ву цу чохь, оцу дайра чохь. Цунна тӀе гӀо шу, шуьгара чӀогӀа хабар хаза лууш ву и». Тамиму-Дарис боху, шаьш оцу стагана тӀедахара, шайна гинарг инзаре стаг вара. Иштта адам шайна цкъа а гина а дацара. Эчиган зӀенаш юкъахь дӀавихкина вара иза. Когаш, куьйгаш дӀадихкина дара цунна. Далла дика хаьа, и муха Ӏаш ву цо, хӀун ю а. КхидӀа боху Тамиму-Дарис: «Шаьш хаьттара цуьнга, хьо мила ву аьлла, цо жоп делира, ша вуьйцуш хезна-кх шуна аьлла. ТӀаккха оцу стага шу мичара ду аьлла хаьттара цаьрга. Шаьш Ӏарбой ду, иштта оцу меттера ду шаьш, элира цара. Цу стага элира, ша шуьга хаттарш дийр ду, аш шена жоьпаш ло. Дуьххьара хаттар дира оцу стага: «Байсан бешах лаций дийца шена». Цара элира: «ХӀунда хоьтту ахьа и беш? ХӀун хаа лууш ву хьо цунах?» Оцу стага элира: «Цу тӀе стом болий хӀинца а, я ца болу?» аьлла. Цара жоп делира: «Стом хӀинца а болуш бу цу тӀе», аьлла. Оцу стага элира: «Герга ду цу тӀе и ца бала». ШолгӀа хаттар дира оцу стага: «ТӀабария олуш болу жима хӀорданах лаций дийца шена». Цара элира: «ХӀунда хоьтту ахьа и хӀорда? ХӀун хаа лууш ву хьо цунах?» Оцу стага элира: «ХӀинца а хи дуй оцу хӀордан чохь?» «Ду», аьлла, жоп делира цара. Цу стага элира: «Герга ду-кх цу чуьра и хи дӀадала». КхозлагӀа хаттар дира оцу стага: «Ӏайну ЗугӀарах лаций дийца шена». Цара элира: «ХӀунда хоьтту ахьа и? ХӀун хаа лууш ву хьо цунах?» Оцу стага элира: «И хи хӀинца а долуш дуй, наха шайн латтанаш лела а дой цу хица?» аьлла. «До», элира цара. Оцу стага элира: «И хи дӀадала герга ду. ХӀара кхо билгало хӀинца а гучуяьлла яц царна. Делахь хӀара йоьалгӀа билгало гучуяьлла». Муьлхарг ю и, муьлхарг ю и йоьалгӀа билгало? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вар ю-кх. ДоьалгӀа хаттар дира оцу стага: «Еша а, язъя а ца хууш волу пайхамарах лаций дийца шена, гучуваьллий и?» Цара элира: «Ваьлла, Маккахь гуча а ваьлла, Мадинат дехьа а ваьлла», аьлла. Оцу стага хаьттира: «Ӏарбоша вовшах тӀом биний?» «Бина», элира цара. Оцу стага элира: «Царна дика ма ду, царна пайдехь а ма ду цунна тӀаьхьабазар», яъни пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабазар. Цара хаьттира оцу стаге: «Хьо мила ву тӀаккха?» аьлла. Цо элира: «Ша Даджал ву. Хан герга ю ша шуна юкъахь гучувала. 40 дийнахь ша когаца хьашаза хӀокху латта букъа тӀехь цхьа меттиг юьтур ма яц, Маккий, ТӀайба йоцург. ХӀорданашах цхьана хӀордан тӀехь, гӀайренашах цхьана гӀайрен тӀехь, эчиг зӀенаш дӀавихкина, оцу юккъахь воллуш волу Даджалс элира: оцу Ӏарбошна гӀоле ма ду цу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабазар», аьлла. Тамиму Дарис боху: цул тӀаьхьа шаьш сихонца шайн хӀордкеманна тӀе а хевшина, юхадаьхкира шаьш. Ша ма-ваххара Мадинатахь волу пайхамарна тӀе вахара ша. Бусалба дин чу веара ша, пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллира цо. Шайна гина хилла долу и сурт дийцира цо пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тамиму Дари бусалба дин чу веана аьлла кхаъ баьккхира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка. Цул тӀаьхьа элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен минбар тӀехь лаьтташ волуш, шен карахь йолу Ӏаса лаьттах а тоьхна: «ХӀазихӀи ТӀайба, хӀазихӀи ТӀайба, хӀазихӀи ТӀайба». Оцу Даджалс йийцина йолу и ТӀайба хӀара Мадинат ю шуна аьлла. Кхузза элира и пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Даджалс хаьттина йолу и кхоъ меттиг вай заманахь мичахь ю хаьий, я хӀинца а юй аьлла хаттар хила мега. И кхоъ меттиг йолуш ю, мичахь ю а хаьа, Дала мукъалахь, оцу кхаа меттигах лаьцна хьахор ду вай. Дуьххьара цо хаьттина йолу Байсан Шамехь ю, иза хурман беш ю, яъни пальми дитташ ду уьш, тӀехь хурманаш йолуш, финикаш йолуш. Дукха хьалхе дуьйна цу тӀе хурманаш йолуш яц, дитташ лаьтташ ду. ШолгӀа цо хаьттина ТӀабария, иза хӀорд бу, Шамехь бу иза. Цу чуьра хи хӀора шарахь лахлуш ду. И ТӀабария хӀорд интернет чу язйичахьана карор бу иза, Бухьайра ТӀабария аьлла. КхозлагӀа цо хаьттина Ӏайну ЗугӀар, иза Шамехь ду, охьадоьду хин цӀе ю и. И дукха хьалха дуьйна дакъаниг дӀадаьлла. ТӀаккха Шам хӀун меттиг ю? Хьалха Шам олуш хилла цунах, хӀинца йиъ пачхьалкх ю и. Сири ю, Палестин ю, Иордан ю, Ливан ю. КхидӀа дуьйцура вай. Цхьана рузбан дийнахь хутӀба деш вара, хьехам беш вара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант Ӏела, АллахӀ реза хуьлда цунна. Асхьабаша элира Ӏелига: «ХӀай Ӏела, Даджал маца вогӀур ву, дийцахьа шайна». Ӏелас элира: «Ша юьйцур ю шуьга Даджал гучувалале хин йолу билгалонаш. Дика дагахь латта елаш», аьлла. Билгалонаш йийца волавелира Ӏела. Наха ламазаш тӀехь малонаш йича, аманат лар ца дича, харц хьукмаш дича, ша дин зуламах воккхавер, кхерстарш алсам хилча, хьалхабевлла наха ямартлонаш йича, ша тӀехӀоттийна нахана зуламаш дича, Къуръанаш дешар Ӏаддича, нах хьийзабар алсам даьлча, зина дершча, кхаанаш ийдар дершча, зетка эцар ду-кх и. Нахана юккъахь болу къинхетам дӀабаьлча, эшарш лоькхуш алсам бойтуш, хӀинца-м и эшарш хьанал еш берш бевлла вайн. Къаьркъа мийлар дершча, чӀагӀонаш лар ца йича, жамаӀатехь ламазаш дитча, маьждигаш хаза дича, маьждигийн момсарш лекхийча, ахчанах нах Ӏехабала буьйлуча, эхь доцу нах берзича, зударий стегарах тарбала буьйлучу, стегарий зударех тарбала буьйлучу, шена вевзачунна бен салам ца далар юкъадаьлча, харц тоьшаллаш дича, Делан дуьхьа доцуш Ӏилма Ӏамадан буьйлучу, Дала хьанал динарг хьарам деш, Дала хьарам динарг хьанал деш берш юкъабевлча, уьш а юкъабевлла, дуьненах шен дин духкуш гучубевлча, уьш а болуш бу, Ӏелас дийцина кхара шадерг, хӀара хӀуманаш долчу зама ма еъниг гучувер ву Даджал аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, цхьа тӀом хир бу бусалба нах, керста нах цхьаьна а болуш, цара толам а боккхур бу. Керста стаг шайн жӀара хьала а айбина эр ду: «ХӀокхо толам баьккхина». ТӀаккха бусалба стаг цуьнгара и жӀара хьа а яьккхина, кагйина охьа а кхоьссина эр ду: «Эш буьту ахь, АллахӀ ву хӀара толам баьккхинарг», – аьлла. Керста наха и бусалба стаг вуьйр ву, и вийна волу керста нах бойур бу бусалба наха. Цул тӀаьхьа инзаре доккха эскар догӀур ду бусалба нахана дуьхьал тӀом бан Сири чу. И керста нах Европа агӀорара хьа тӀебогӀур бу бусалбачу нахана. Керстанийн эскар хир ду 40 тобанах, хӀора тобанаш 12 000 эскар долуш. 40 тоба иза пачхьалкх хила а мега, я оццул тобанаш хила а мега. Валлаху аӀлам. Оцу керста нахана дуьхьал арабовлан берш халкъашна юкъахь уггар дика халкъ хир ду, бусалбачу нахах кхозлагӀа дакъа юхадер ду, Дала царна цкъа а гечдийр дац. ШолгӀа дакъа дӀакхалхар ду, уьш АллахӀан гергахь уггар беза шахӀидаш бу. Дисина дакъана АллахӀа толам лур бу. Оцу тӀамехь Турци а хьайоккхур ю бусалбачу наха. Шайн хӀонташ йоькъуш бохкуш болуша царна кхаъ бохур бу, шу доьзалшна юккъехь Даджал гучуваьлла аьлла, яъни Сирехь хир ду иза. Уьш Турци чохь хир бу, Турци хьа а яьккхина, шайн хӀонташ дӀасайоькъуш, царна кхаъ бохур бу эццехь, шу доьзалшна юкъахь Даджал гучуваьлла аьлла. Уьш Сири юхабогӀур бу, Даджал гучуваьлла аьлла болу кхаъ бакъ хир бац, делахь уьш дӀа ма кхаьччи гучувер ву и. Асхьабаша хаьттира Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أين يخرج يا رسول الله؟» Мичахь гучувер ву, хӀай Делан элча? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «يخرج من طريق بين الشام والعراق». Шаманий, Иракъний юкъахь. Асфахан олуш меттера, жуьгти Ӏаш меттиг ю иза Иранехь. 70 000 стаг тӀаьхьахӀуттур ву цунна оцу Асфахан шах Даджалин. ХӀинца цигахь Ӏаш, оцу Асфахан олучу оцу меттехь Ӏаш, 25 000 тӀера 30 000 ца кхоччуш ву, жуьгти бу уьш. И Асфахан Иранехь ю, Иран шахьаран 340 километр гена ю и. Даджалан тӀаьхьахӀуьттун берш, дукхах берш акха Ӏарбой бу, акха Ӏарбой бедуинаш бу, жуьгтий бу, зударий бу. Оцу Даджалах нах тешар бу ийман гӀийла хилар, шайн дин ца довзар, шайн Дела ца вовзар бахьана долуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Даджал гучувалале хьалха кхо шо дохур ду. Дуьххьара шарахь догӀий, дӀайийна хӀумаший кхозлагӀа дакъа сацор ду Дала. ШолгӀа шарахь шолгӀа дакъа сацор ду, кхозлагӀа шарахь догӀа а, дӀайийна хӀума а сацор ю Дала хьал ца йолуьйтуш». Асхьабаша хаьттира: «Ай Делан элча, нах муха дӀалелар бу, яа хӀума йоцуш?» Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цара Дела хьехавар ву гӀоралур ду царна», – аьлла. Даджал гучувер ву наха минбарш тӀехь Дела хьехавар диттича, наха рузбан ламаз Ӏад диттича. Кху дуьнен чохь бохамаш, питанаш алсам девллачу хенахь и гучувер ву ша Дела ву аьлла. Даджалица жоьжахати хир ю, ялсаман хир ю, цунна жоьжахати ялсаман ю, цунна ялсаман жоьжахати ю. Дала лардойла вай жоьжахатах, Даджалан питанах. Цхьаболчу наха шайн зударий, шайн гергара нах дӀабоьхкур бу, цу Даджална тӀе дӀа ца бахийта уьш. Оццул чӀогӀа хир ду цунна питана. Даджалс цхьана стаге эр ду: «Шеца иман дуьллий ахь?» Оцу стага эр ду: «Ша хьоьца иман ца дуьллу», – аьлла. «Хьо Даджал ву», – эр ду цо цуьнга. ТӀаккха эр ду Даджалс: «Ша хьан да а, нана а дендахь, иман дуьллий ахь шеца?» Оцу стага эр ду: «Денде хӀета», – аьлла. Даджалс цуьнан ден а, нена а каш тӀе а вахана, амар дийр ду: «Денло», – аьлла. Цуьнан дас-нанас каш чуьра хьалагӀаьттина эр ду: «ХӀай сан кӀант, тӀаьхьаваза цунна, хьан Дела ву хьуна и». И шиъ цуьнан да-нана дац, и шиъ ши шайтӀа ду, цуьнан ден-ненан суртах тарделла. Оццул чӀогӀа питанаш хир ду Даджалица. Даджалс амар дича стигалиг догӀа догӀур ду, латте амар дича бецаш хьалаевр ю. Наха хьалха заманахь дӀадоьхкина долу дешеш, детеш амар дича, хьаладевр ду уьш латта бухалара, хьала а девлла цунна тӀегӀур ду уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка элира: «Йовмул халас де дуьйцуш хезий шуна?» Асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан элча, и хӀун де ду?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «И де ду иза, оцу дийнахь Макка а, Мадинат а мунафикъ нахах а, керста нахах а дӀацӀанлуш». Даджал Мадинатан герга веача, Ухьуд-лам болччу, цо эр ду: «ХӀаза къасру Ахьмад, хӀаза къасрул Абьяд», Мухьаммади шахьар ю хӀара, ткъей шахьар ю хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Даджалца и эр ду бохуш, шен асхьабашка дуьйцучу хенахь, кӀай хилла а яц Мадинат. Амма хӀинца Ухьуд-лам болчу дӀа а хӀоьттина хьаьжча, кӀай гуш ю Мадинат. Даджал Мадинат улле веача, мунафикъаш, керста нах цунна тӀе дӀагӀур бу, Макка чуьра, Мадинат чуьра ара а бевлла. Даджал Мадинат чу ваха хьожур ву, делахь и ларуш Аллахьан эскаршах цхьа эскар хир ду, маликаш ду уьш. Шайгахь тарш долуш хир ду уьш, цара чу вохуьйтур вац и. Мадинат чуьра цхьа къонах аравер ву, чӀогӀа Делах тешаш волуш, ийманах шен дог дуьзна долуш. Ара а ваьлла, Даджалина тӀевоьдуш волуша, Даджалина тӀаьхьахӀиттина нах дуьхьал а бевлла, цара эр ду цуьнга: «Тхан Делаца иман диллиний ахь?» — аьлла. Цо эр ду: «Ца диллина, и шен Дела вац, и шу Даджал ву», — аьлла. ТӀаккха царах цхьаъ хир ву и вен гӀерташ. Цуьнца болчара эр ду: «Вайн Делас вайга цхьа а ма ве ца аьлла», яъни Даджал ву цара вуьйцург шайн Дела бохуш. Шена бен вен мегар дац ца аьлла аьлла. Иза а аьлла, цара и къонах хьа а лаьцна, Даджалина тӀевуьгур ву. Даджалс хоттур ду цуьнга, шеца иман дуьллий ахь аьлла. Оцу къонахчо мохь тухур бу: «ХӀай нах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга вийцина Даджал ву шуна и», — аьлла. Даджалс тоьхна шина декъе воькъур ву иза. Цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах хир бу хьоьжуш лаьтташ. Дехьа-сехьа охьадужур ду оцу къонахчун ши дакъа. Даджал цунна юккъехула дехьа а ваьлла, амар дийр ду, хьалагӀатта аьлла. И денлур ву, Даджалс эр ду: «ХӀинца иман дуьллий ахь шеца?» Оцу къонахчо жоп лур ду цунна: «Валлахи, хӀинца кхин а чӀогӀа хьо Даджал хилар чӀагӀдалар бен хӀумма ца хилла шена», — аьлла. Даджална юха а и велор ду, лаг кӀел урс хьакха хьожур ву и цунна, делахь Дала цунна гӀорта а, лаг а гондахьа цӀаста дуьллур ду, цӀаста мед ду-кх, велур вац цуьнга и кхин. ТӀаккха эр ду Даджалс шен жоьжахати чу гӀо, цунна жоьжахати ялсамани ю. Ша жоьжахатичохь дӀавуьгуш волуш, мохь тухур бу цо: «Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина волу Даджал ву шуна и. Шел тӀаьхьа кхо хӀара хӀума цхьанний дийр дац шуна». Шен жоьжахати чу кхуссур ву цо и, иза Аллахьан ялсамане гӀур ву. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза шахӀадат ду цуннаг аьлла. Маьхьди, цуьнца болу бусалба нах Къудс маьждиг чохь хир бу. Даджал шена тӀаьхьахӀоьттина эскар а эцна оцу маьждигана тӀе гӀур ву. Цу маьждигана чу вохуьйтур вац и Дала. Маьхьди, цуьнца болу бусалба нах ойланаш еш хир бу: «ХӀун дича баьхьа ду вай? Ара а довлла царах латале дӀакхелхича гӀоре ду те?» — бохуш. ТӀаьххьара барт хир бу церан ара а бевлла, царах лата а летта, дӀакхалха Ӏуьйра ламаз дина. Ӏуьйра ламаз хан хир ю, цхьамма азан дийр ду, молла кхойкхур ву. Шайн дӀакхалха кечамаш бийр бу цара, ламаз дан дӀахуьттуш болуша Дала бода боуьйтур бу эццехь, ламазан шайн могӀанаш нис ца далуш. Хьаьжча шен куьг ца гуш дукха чӀогӀа Ӏаржъелла. Оцу меттехь Ӏийса-пайхамар вуссур ву, Ӏалайхиссалам, цул хаза хӀун хир ду? Шина маликан тӀемаш тӀе шен ши куьг диллина волуш, шех йогӀуш дукха чӀогӀа хаза миска хьожа а йолуш, маж хир ю цунна, лийчан араваьлча санна, хаза бос бетталуш, тӀеман кийча а волуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ينزل عيسى ابن مريم عند المنارة البيضاء شرقي دمشق». Ӏийса вуссур ву Сирехь кӀай момсар йолчу, иза Сирера маьждиг ду, Масджидул Амави олуш долу. Цул тӀаьхьа Маьхьдина тӀе гӀур ву Ӏийса, Ӏалайхиссалам, бода дӀабер бу, Маьхьдин, цуьнца болу бусалбачу нахана гур ву Ӏийса. Цо эр ду ша Ӏийса ву аьлла, бусалбачу нахана чӀогӀа боккха кхаъ хир бу цунах. Маьхьдис эр ду Ӏийсага: «Хьалхавала ламазан, ламаз дайта шайга», — аьлла. Ӏийсас эр ду: «Хьо вала хьалха», — аьлла. Маьхьди имам волуш, Ӏийса тӀаьхьахӀоьттина волуш ламазаш дина бевр бу уьш, Ӏийсас коьрте куьг хьоькхур ду царна хӀоранна а. Царна ялсаманехь хиндолу дарш дуьйцур ду цаьрга Ӏийсас. Цул тӀаьхьа эр ду Ӏийсас Маьхьдига: «Дала кхоъ харжам ло хьуна. Дуьххьарниг Дала шен эскаршах цхьа эскар даийтина хӀаллакбо хьуна уьш. ШолгӀаниг Дала латта буха бохуьйту хьуна уьш. КхозлагӀниг Дала хьоьга хьайга хӀаллакбойту хьуна уьш, хьуна дуьхьал гӀорасиз бина уьш. Маьхьдис эр ду: «Валлахи, и кхозлагӀнарг тхан дегнаш томе ма ду», – аьлла. Ӏийсас Деле доӀа дийр ду, цул тӀаьхьа эр ду Ӏийсас: «Хьаелла и неӀ», – аьлла. НеӀ хьайоьллур ю, даджалин гур ву Ӏийса. Хи чу тесна туьха санна, лала волавелла а волуш, водар ву даджал. Бусалба нах гича, оццул чӀогӀа хила долу и даджалан эскар шайн карахь долу тарш тӀехь дегадеш хир ду церан. ЧӀогӀа кхерам тесна Дала церан даг чу. Оцу дийнахь тӀулг а, титта а дистхир ду. ХӀара ву хьуна хӀара жуьгти, суна тӀехьа ву хьуна вехар бохуш. Бусалбачу наха хӀаллакьхур бу уьш Делан пурбанца. Ведда волу даджалин тӀаьхьагӀур ву Ӏийса. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Шамехь Луд олуш йолу меттехь вуьйр ву Ӏийсас даджал гӀоь-мукъ тоьхна, копьё юкъе». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Луд меттиг юьйцучу хенахь цу заманахь хилла яц иштта цӀе йолуш меттиг Луд аьлла йолу. Амма хӀинца хӀокху заманахь Палестинехь ю и, цхьана гӀалан цӀе ю и. Даджал вен а вийна, Ӏийса юхавогӀуш, Дала вахьйи дийр ду Ӏийсага: «Яъжуж ва Маъжуж гучуевлла хьуна», – аьлла. «Царна дуьхьал тӀом бан цхьаннен ницкъ а кхочур бац хьуна», – аьлла. Бусалба нах эций, ТӀур-лам тӀе хьалавала аьлла. ТӀур-лам а Палестинехь бу. Яъжуж ва Маъжуж Адам тӀаьхьенах а долуш ши къам ду и шина. Яъжуж ва Маъжуж хьалха дӀайоьлхучара хӀорд дӀамир бу, тӀаьхьа тӀейогӀучара эр ду: «Цхьана хенахь хи хилла-кх кху чохь», – аьлла. Цара эр ду: «Латта тӀехь мел долу хӀума хӀаллакдина вай, хӀинца стигалахь верг вен веза вай», – аьлла. ГӀоь-мукъ ластур бу цара стигала. Дала юхаберзор бу царна и, цӀийх буьзна болуш. «Стигалахь верг вий вай», – эр ду цара. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, Деле доӀа дийр ду, царах хӀара дуьне дӀацӀандехьа аьлла. Дала кегий нӀаьни а даийтина, цхьа дегӀ леш санна йолуьйтур ю уьш. Церан декъешах, цӀишшах йогӀуш йолу хьожанехь Ӏе ца луш, Ӏийсас юха а доӀа дийр ду Деле, царах цӀандехьа хӀара дуьне аьлла. Дала эмкалх тера а долуш олхазар дойтур ду, оцу олхазаро цхьана агӀо дӀахьур ду церан декъеш. Цул тӀаьхьа 40 шарахь бусалба нах чӀогӀа беркате а, хаза а хан йоккхур ю, ла илаха иллаллахӀ олуш долу адам бен доцуш хӀокху латта тӀехь. Иштта хаза хан хӀокху латта букъа тӀехь хилла а йоцуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني قد حدثتكم عن الدجال حتى خشيت أن لا تعقلوه». Даджалах лаьцна дукха ма дийцина ас шуна, и дукха дийцарна шу ца кхетан а кхоьруш. АллахӀ лардойла вай даджалан питанах, каш Ӏазапах, жоьжахатах, АллахӀ декъал хилчарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. منصور يجني الثمر والأسنم شهم وصول.